Tagal? Video yan eh! Kita yung ribs! Napapala si Angelo from Tabigig! Eto From na, oh. Taguig man. Mamart man. Quatros Locos! Chicano from Sangre 357! Man, Mamart. Tignan mo naman itsura to. Mr. Payaso from Taguig, motherfucker. Quatros Locos. Nabotas! From Tatuban! Perwisyo! Bet guys. From Nabotas, Lil Satuban. From Magat, hero ng Magat. From Satuban, J Blas, Binansagan, Makata ng Nabotas. Oh, ikaw na Mart! Man, sinasabi nila Meksikano, puputulin daw yung balbas ko, pero hindi to pwede, man. Hey, what's up? Makati, Nabotas. Yo, what's up? Our talento! Makata na wala sinasantong mula sa Nabotas! Yo. Ako nga pala si Mr. K2. Yo, sa akin nga lang naman ang tutso. Men, thank you. Nabotas in Makati. Jonas. Pride of Taguig. Ladi G, matakaw sa pulutan. Jay Talento. Di lang marahas from Satuban Records. Kev Lux from Nabotas.